اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah. Wa nas'aluka Allahumma khaira hadzal yawm wa khaira ma fi wa khaira ma qabla wa khaira ma ba'dah. Wa na'udzu bika min syarri hadzal yawm wa syarri ma fihi wa syarri ma qabla wa syarri ma ba'dah. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Wa an Abdullah bin Mas'ud ad-dima iftaradallahu 'alaika takun a'badan nas wajtanib maharimallahi takun azhadan nas warda bima qasamallahu laka takun aghnan nas. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim subuh ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Menyambung pengajian yang biasanya kita malam Kamis lalu dipindah ke subuh Kamis, jadi kada beperayaan, kecuali karena hari raya atau hari kiamat. Alhamdulillah kita kembali diberikan kesempatan untuk memetik, ya kah? Untuk mendapatkan pahala yang begitu luar biasa. Apakah lagi kita hari ini berada di hari yang ketiga bulan Ramadan. Alhamdulillah, mudah-mudahan Ramadan ini adalah Ramadan terbaik kita, dan Ramadan ini adalah momen kita untuk menjadi hamba Allah yang selalu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah, dengan kita latihan di bulan Ramadan ini. Latihannya siangnya berpuasa, malamnya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, ad-dima iftaradallahu alaika, ad-dima iftaradallahu alaika, laksanakanlah olehmu apa yang Allah fardukan kepada engkau. Dan kita hari ini alhamdulillah melaksanakan perintah Allah, yaitu berpuasa. Tentunya dengan modal ilmu agama, karena amal apapun itu
apabila tidak didasari dengan ilmu, maka amal tersebut ditolak. Umpatan misalnya, orang puasa umpat jua puasa, kada tahu rukunnya apa, ya kan? Umpatan tadi sama tuh kayak orang misalnya datang ke masjid, baimbai berdua, masuk ke masjid, seikung sembahyang, seikungnya sembahyang juga. Cuman nang seikung tadi sembahyang tahu bilanya masuk masjid sunat sembahyang tahiyatul masjid. Seikungnya sembahyang juga, cuman umpatan. Maka nang seikung tadi diterima, nang seikungnya kada diterima. Kenapa? Karena walaupun sama gawian, tapi seikungnya tidak didasari dengan ilmu agama. Oleh karena itu wajib kita untuk menuntut ilmu. Makanya jangan abah haji dulu, pas terakhir di KCG dulu, ingat benar Jersidin, jangan sampai Tuhan kita nih sini, jangan sampai ada terbesit di dalam hati hendak ampih menuntut ilmu, jangan sampai. Jadi niat nuntut ilmu sampai mati. Okay. Addi maftaradallahu alaika, laksanakan olehmu apa yang Allah fardukan kepada engkau. Jadi alhamdulillah Ramadan ini adalah latihan kita siangnya berpuasa yang merupakan Allah perintahkan kepada kita berpuasa. Dan malamnya kita beribadah. Siapapun yang melaksanakan yang tersebut, maka insya Allah dosa kita akan diampuni. Mudahan kita seperti itulah. Jadi jar ulama siangnya berpuasa, malamnya beribadah. Nah malam ini adalah yang dimaksud, yaitu melaksanakan ibadah tarawih. Karena apa? Karena tarawih ini kadada di malam bulan selain bulan Ramadan. Oleh karena itu nih 60 awal-awal masih apa jadi kita masih semangat tinggi lagi hibak tarawih. Nah, tahu di sini berapa sab, Pak? 3, 4, 5, 6 tuh makin berkurang tuh 15. Karena para habis berhibak pulang. Kenapakah ada paham juga setelannya kayak itu. Tapi syukur juga pulang berisi. Ya kan? Jadi mun kawan tuh, kita lihat di masjid setahun sekali sembahyang hari raya, jangan ditagur. Biar dia nya kalau itu sebabnya mendapatkan hidayah dari Allah. Maka penyongsongnya sih Den. Penyongsongnya sembahyang pas Ramadan gak ada kelihatan. Bahari raya pak iyanya. Siang puasa, malam kita beribadah. Itu yang harus kita niatkan, yang mudahan lah puasa kadada bolong, tarawih kadada bolong juga. Itu tah. Wawayahan rajin ke masjid kita. Berjamaah berapa rakaat? 20, witirnya 3. Cuman harus diingat nih, harus diingat ketika kita melaksanakan tarawih, jangan sampai kita mengabayakan sesuatu yang lebih daripada tarawih. Apa itu? Yaitu qabliyah dan ba'diyah isya. Luput gawian apabila menggawi tarawih, menyasah tarawih, qabliyah ba'diyah isanya kada digawi. Ini nang kaya orang nih berjualan, misalnya berjualan mobil. Lawan si A bahujung kita berjual nih, lawan si A bahujung 5 juta. Lawan si B bahujung salawi juta. Kira-kira tak memilih nang mana? Memilih nang B.
Jadi mun orang toh memilih nang A berujung 5 juta, kira-kira orang ini pintar kah kada kah? Nah, sembahyang tarawih qabliyah ba'diyah isanya ditinggalkan, kira-kira orang ini pintar kah kada kah? Adalah itu Ustaz, ada orang ancap ba'diyah qabliyah isya ditinggal, kita aja sekira terdahulu kita daripada masjid tuntung jam 9 seperempat tarawih, kita mun kawa jam 8 seperempat tuntung apabila isanya. Menggawi nang sunat tak tinggalkan nang sunnah muakkadah. Jadi hati-hati ini. Tarawih digawe, qabliyah ba'diyah isanya harus digawe juga. Maka pian fadilatnya luar biasa. Ba'diyah isya dah disebutkan di dalam kitab Risalatul Mu'awanah, disebutkan siapa orang nang menggawi ba'diyah isya 4 rakaat, maka inya sama beribadah di malam Lailatul Qadar. Itu Bapak Ibu di luar bulan Ramadan. Ini nang ditinggal kan luput tah. Tuntung ba Isa, tuntung ba wirid. Langsung si muadzin nih, as-salata jami'ah. As-salat. Jadi jarak awal kenapa jadi langsung as-salat? Karena supaya cepat ya. Nyaman keanakan katuju. Ibu jure cuman kayak apa? Kita nih kayak ini sembahyang tarawih ini jangan jua terlalu lambat. Ya nang kakanakannya tuh beralih ke masjid lain. Syukur-syukur masjid buhan kita juga musia nang lain. Jadi cari cara supaya nang tuha kada keancapan, nang anum supaya kada bukahan. Sadang dulu lun disa Bilal sembahyang tarawih, imam nila lagi hahanyaran. Jadi imam disa Bilal nih tarawih pas tabawa akan lagu orang kalayan ancap. Jadi arwah Haji Bayan dulu menagur ulun, jamaahnya mat norai di sini kadang kaya di kelayan, jamaahnya tuha-tuha itu kan jalan. Jadi dia digalai sedikit. Dia setelah kan kau menyetel tadi. Karena apa? Karena kita imam itu dilihat juga makmum. Jadi imam misalnya lah surahnya Al-Baqarah mulai awal sampai habis siup makmum. Begitu ini pina sedikit ya kita ayatnya kayak imam tadi kan sadang tuh. Sadang kada juga nang qul huwallah bagi 2 tuh kada tah. Sadang nggih dilihat je makmum. Makmum ni katuju ancapi. Makmum ni katuju galai. Katuju sadang. Makmum nih ada nang tuha, ada nang anum. Jadi sesadang. Jadi ancap kada, galai benar kada. Nah itu imam dah. Supaya paham kondisi makmum. Supaya nya kada bukahan. Nah, siangnya puasa, malamnya kita beribadah. Nang paling afdal itu tadi adalah kita nih jaga tarawih itu jangan sampai bolong. Kenapa? Karena di luar bulan Ramadan kada ada lagi tarawih. Ini nang kita jaga. Ini na 60 masih awal-awal Ramadan, kita niatakan mudahan aku nih kada bolong tarawih. Mudahan sabulanan menggawi. Gembira dengan yang demikian, maka ini adalah janji. Siapa orang yang gembira dengan datangnya bulan Ramadan, maka orang tersebut akan diharamkan jasadnya daripada api neraka.
Gembiranya kenapa dulu? Gembiranya dengan janji-janji yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya, apa-apa nang ada di bulan Ramadan. Pahala menggawi nang wajib jadi 70. Menggawi nang sunat jadi pahala wajib. Ini nang maulah kita gembira. Kenapa jadi gembira dengan Ramadan? Karena di bulan Ramadan siapa orang yang siangnya berpuasa, malamnya beribadah, dosanya diampuni. Orang yang beribadah di bulan Ramadan, siangnya berpuasa, malamnya beribadah, maka Allah akan berikan keampunan kepada orang tersebut. Allah berikan rahmat yang luas kepada orang tersebut dan dibebaskan daripada siksa api neraka. Maka bulan Ramadan ini banyak daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang aturannya inya adalah menjadi ahli neraka karena inya siang berpuasa, malam beribadah, maka dihapusnya tadi list inya di neraka tadi dihapus oleh Allah karena rahmat Allah kepada umat Rasulullah. Mudahan kita termasuk itu. Kita kada tahu bang siapa nang jadi orang nang ahli neraka, kan ada tulisan di dahi, kan ada. Pakaian tuh kada menjamin. Kalau pakaian begamis, pakaian berkopiah, ya kah, selendang misalnya, lalu menjamin ini bukan ahli neraka? Oh tidak, belum tentu. Bisa aja orang nang wah bagus beramal, mungkin ada sebab, ada sombongnya kah, ada ujubnya kah, lalu menyebabkan dirinya mati dalam keadaan sul khotimah, na'udzubillah min dzalik. Kita kada tahu. Oleh karena itu, kenapa jadi gembira dengan datangnya Ramadan? Kenapa jadi gembira menemui bulan Ramadan? Karena di dalam bulan Ramadan dijanjikan kepada orang nang siangnya berpuasa, kepada orang nang malamnya beribadah, dijanjikan akan dibebaskan daripada siksa api neraka. Oleh karena itu, lu bahimat di dalam bulan Ramadan. Talabih pada bulan lain baca Al-Quran. Talabih pada bulan yang lain kita menjaga salat 5 waktu berjamaah. Talabih pada bulan lain kita memperbanyak istighfar. Talabih pada bulan lain kita memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, jadikan Ramadan ini latihan kita untuk menjadi hamba Allah sebagaimana disebutkan oleh Abdullah bin Mas'ud, "Ad-dima iftaradallahu alaika takun a'badan nas." Laksanakan apa yang Allah fardukan kepada engkau, maka engkau menjadi hamba Allah yang sebujurannya. Mudahan kita kawa mengamalkanlah. Apa yang Allah fardukan kita laksanakan. Termasuk dalam bulan Ramadan ini kita berpuasa. Maka kita kaji ilmunya, niat andak di malam hari. Makanya jarulun kita bacaan imbah tarawih itu tarawih 20, witir 3 rakaat, lalu baca doa. Ada kalau kita imbahnya baca nawaitu sauma ghadin, itulah imam memimpin nih, an adai fardi syahri ramadana li hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ini harus kita padahi kekanakan atau generasi kita. Jangan sampai nyama anggap ini bacaan-bacaan model kayak wirid bacaan sebelumnya. Ini diandak bacaan ini untuk mengingatkan masyarakat supaya ingat baniat. Supaya ingat baniat. Karena niat Ramadan ini wajib di malam hari. Harus kita masing-masing, bahkan kita di rumah mempunyai kebiasaan
makan sahur baimbai harus ada kebiasaan baniat baimbayan. Supaya apa? Supaya ingat baniat. Di rumah tanah ulun dejin di rumah lawan anak ulun bah makan niat nang kakak tuh ulun suruh mimpin niatnya iringi ya nang kakak nawa itu sauma kadin untung dalam hati ya nang adingnya gawilnya iringi dalam hati. Tadi pulang kada ingat baca pas sebelum tulak ke sini sudahkah berniat? Sudah. Nang ading sudah. Harus kita biasakan. Nah, ulama kita ma'andak setelah kita sembahyang tarawih ada niat itu tadi supaya kita masyarakat ingat baniat. Karena apabila kita nih puasa lalu siang hanyar ingat ujarnya ilah aku kada ingat berpuasa kada ingat baniat. Lalu kayak apa ini? Maka puasa orang tersebut kada sah. Kenapa? Karena inya baniat di malam hari kada ingat. Lain kita puasa sunat. Kalau puasa sunat siangnya, paginya kita hanya baniat boleh sebelum zuhur. Tapi kalau wajib, puasa wajib mandak niatnya di malam hari. Apabila kada ingat maka puasanya kada sah. Lalu kayak apa mun kayak itu aja menguhup miai. Bapak dah lawan umahnya ulun ma'anumi umahnya lah aja di rumah. Jangan mun ma'anumi kita cagar piring terbang. Maksudnya menguhup mi. Bolehkah? Kada boleh. Karena wajib atas orang nang kada ingat baniat berpuasa, wajib atasnya kaina di luar bulan Ramadan mengqadha, membayar. Dan wajib atas orang nang kada ingat baniat tadi menahan makan menahan minum sampai ke maghrib nang kaya orang berpuasa juga. Jadi mun orang tuh kada ingat baniat mun kaitu ja aku menguhup miayat ya kada sah jua puasaku. Kada, tetap wajib menahan makan menahan minum sampai ke maghrib. Jadi mun inya nih menguhup makan makanya berdosa. Sudah kada sah puasa, sudah berdosa, sudah tuh pulang kena di luar bulan Ramadan wajib mengqadha. Ini double nih. Sanksinya double. Jadi wajib malam tadi baniat di malam hari. Tahu kita, tuntut kita ilmunya. Ya kah? Imba tu pulang meninggalkan apa nang membatalkan puasa. Termasuk lah nang membatalkan puasa itu memasukkan benda di dalam rongga badan kita. Banyu misalnya masuk ke telinga batal. Banyu masuk begini, kemuntung begini. Lalu ada pertanyaan, kayak apa aja amunnya mandi lalu kemasukan banyu ke dalam telinga, batal kada? Ini bedalah memasukkan lawan tamasukan, beda kada? Mun memasukkan sengaja, tapi mun kemasukan apa? Sengaja kada? Ada sengaja. Nah ini kemasukan banyu ke dalam telinga, mandi. Lalu masuk banyu ke dalam telinga, batal kada puasanya? Lihat dulu, apabila mandinya kadada disuruh di dalam agama, di dalam syariat, maka puasanya batal. Misal sore hendak maghrib mandi aja pina gerah aja supaya kada lengket awak, lalu mandi masuk maka batal puasanya. Tapi kalau ada di dalam suruhan syariat, entah itu mandinya itu wajib atau mandinya itu sunat. Kayak apa aja wajib? Misalnya guring siang, pagi, sekali bangun basah.
Paham ya kalau pian udah dijelaskan lagi kalau lah. Lalu basah, mandi wajib karena mandi. Wajib. Lalunya mandi, lalu tamasuk banyu ke dalam talinya, tamasuk batal kada puasanya. Kada, kenapa? Karena inya mandi tadi ada di dalam suruhan agama. Atau misalnya nih Jumat, sebelum Jumat mandi, sunat kada? Sunat. Lalunya mandi, lalu tamasuk banyu ke dalam talinga, maka puasanya kada batal. Nah, tahuam lamun mandi belumba lah. Mandi belumba tuh antara sengaja dan tidak sengaja. Maka belumbanya di Sungai Kelayan lah ulang. Ini mulai pasar 5 situ masuk ke Kelayan gitu. Ada bian buaya talilit sampahnya. Anak masuk ke Kelayan udah kawa macam-macam lawan Kelayan bian. Buaya gin mati masuk. Tapi lilitnya nah tapung dia no di Muhara Kelayan situ. Ngapa talilit sampah apa? Jangan macam-macam lawan Kelayan lah. Nah, terus makanya kita inilah Ramadan ini kan kita rancak mendengar nih. Seandainya seorang itu mengetahui apa-apa kelebihan-kelebihan di dalam bulan Ramadan, maka niscaya orang tersebut mengangan-angan setahunan ini bulan Ramadan aja. Kenapa? Karena inya tahu kelebihan bulan Ramadan. Tapi mun kada tahu, ya nang datang Ramadan puasa pulang aja. Nah ini tetap. Atau tahu juga dengan kelebihan bulan Ramadan. Tapi kenapa jadi kada gembira? Karena pikiran dan otaknya dipenuhi dengan keduniaan. Gembira juga, cuman himungnya alhamdulillah aja. Anu datang pulang Ramadan, payu berjual wadai. Inggih. Banyak tuh wadai payu tuh. Bingka, wadai lapis apa tuh? Lapis India, apalagi nang wadai ipau. No itu ramai itu berjual tuh. Bukan karena itu, ya tapi silahkan gembiranya karena itu, cuman jangan sampai digaduh gembira tersebut. Harus kita andaki gembiranya karena iman. Gembiranya, oh rami Ramadan ada tarawih, oh rami Ramadan qiyamul lail, oh rami Ramadan kenapa? Karena dijanjikan di dalam bulan Ramadan keampunan Allah, rahmat Allah, dilepaskan daripada siksa api neraka. Nah gembira-gembira seperti ini harus kita lestarikan di dalam otak dan pikiran kita. Makanya jarulun kita inilah kawa tadi sembahyang sunat subuh. Ya ada. Imbah tu pulang berjamaah subuh. Bau wirid. Ya walaupun bau wiridnya sambil apa? Bakalap kayak itu nah. Digawil kawal berdoa tuntung dah berdoa masih jeba angkat tangan kawal mah menggawil dihiga. Sudah kampe berdoa aja. Sambil bakalap aja tuntung bau wirid. Imbah tu pulang kita taklim seperti ini, ya kan? Imbah tuntung ini pulang sembahyang isyraq. Tahu di sini berjamaah kan masing-masing kah? Masing-masing lah. Kan macam-macam nih kada on di Bunyamin baimbai berjamaah di ya masing-masing lah. Ada nang berjamaah ada nang kada. Tuntung taklim isyraq. Tuntung isyraq kada makanan kada bulikan bulik ke rumah tuntung menggawi yang seperti itu hati gembira. Ini harus gembira Bapak Ibu, harus gembira, jangan bulik dari masjid teungut. Napa apa dia sandal capalku hilang. Nah jangan, harus kita gembira.
supaya melatih pikiran-pikiran dunia yang sering berada di dalam otak dan pikiran kita, mudah-mudahan tidak menguasai pikiran dan otak kita. Ya wajar kita terpikirkan usaha, wajar kita kepikiran bisnis, wajar kita kepikiran jualan, wajar. Kenapa? Karena kita hidup di dunia. Cuman pikiran yang demikian jangan sampai selalu menguasai di dalam pikiran kita. Oleh karena itu, muati gembira-gembira karena keimanan, gembira karena agama. Ini tuntung kita nih dari taklim nih, bulik ke rumah harus kujihing. Kenapa? Karena imbah dapat pahala ganal. Ini duduk kita nih nak, walaupun sambil bakalap, ya, ulun pelalau bepander, walaupun pengurus masjid kada paham kada maandaki banyak, di muka sini jak andaki jana kalau ulun kada ingat. Lumayan minum. Nah ini sebutin lah, bila pian melihat orang tuh minum bulan Ramadan lah, lihati orangnya soleh kada, amunnya soleh orangnya, lihatakan itu rezekinya. Yang bujuran imam misalnya tuntung bejuhur kena siang, lalu mau ambilnya ke banyu minum, jangan ditegur, itu rezeki sidin. Asal orang saleh. Tapi munnya orang nak ada saleh, tegur puasa-puasa tak. Itu. Ya anak ulun awal Ramadan tadi, ini siapa aja Abu Bakar nang ading tuh. Jadi jar acilnya di Samarinda ki apa aja Abu Bakar puasa liut kahnya orang alamak. Patuh minum, ini dikit-dikit minum, kayak apa aja Abu Bakar ya Jadi jar rumahnya, alhamdulillah kau aja puasa, ucat muhanya. Kenapa jar mamanya? Wirai muhanya, wirai kenapa aja mamanya? Ada ulun tadi minum aja cangkir. Nah jar mamanya itu rezeki pian nak karena kada ingat, kalau inggih kada ingat jana berarti rezeki pian. Itu kalau tah soal pian lah puasa kada ingat. Kisah kada ingat kah? Nggih. Alhamdulillah lah. Jadi kita sambung, kita pulang. Kemudian wajtanib maharimallah takun azhadan nas. Hindari apa yang dilarang oleh Allah, maka jadilah engkau manusia yang paling zuhud. Apa yang diperintahkan oleh Allah laksanakan, apa yang dilarang oleh Allah hindari. Ini adalah prinsip hamba Allah. Jadi kita segala apa yang pinanya kita tagawi itu adalah larangan Allah, kita hindari, kita takutan. Hendak keluar dari kita muntagawi nang kada baik kedosa gin baik di rumah. Baapik bepanderan lawan kawan. Aku aja bila bepander lawan inya tuh pasti menggibah orang. Maka bahasanya dihalusakan pulang. Kada menggibah, kada menggosip. Kan tahu lah. Nah bila nada kayak itu tuh berarti bahaya tuh berarti tidak. Kan tahu. Nah, ini bahaya nih berarti nih. Bila nada nang kakak itu tuh berarti tuh menggibah orang tuh berarti. Aku aja bila jumpa kawan orangnya tuh pasti menguya orang. Nah, takutan kita amun tagawi gibah lalu kada hendak bakawan-kawan. Itulah prinsip hamba Allah. Nah, kemudian terakhir dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, warda, ridalah engkau bima qasamallahu laka, dengan apa yang sudah dibagikan oleh Allah.
takun aghnan nas, maka jadilah engkau manusia nang paling sugih. Itu kuncinya tah. Supaya jadi hamba Allah nang sugih adalah tanamkan dalam hati kita bahwa apa yang dibagikan oleh Allah itu adalah yang terbaik untuk kita. Allah berikan kepada kita Bapak Ibu cukup. Rezeki kita ini cukup. Tapi kenapa jadi pinanya kada cukup? Karena kita ini hawa nafsu. Padahal cukup, cuman banyak keinginan. Ini nang maulah kita ini kada cukup. Oleh karena itu kita latih. Kita latih apapun kejadiannya selalu ridha dengan apa yang ditakdirkan. Apapun kejadiannya, garing, sehat, berduit, kada berduit, ya kan? Atau nang di dalam rumah tangga, nang laki pina panyangitan, nang bini pina pamamayan. Udah, ridhalah dengan apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Dalam masalah rezeki harus usaha tetap jalan, berjualan tetap. Tapi ketika kita kada dijulungi sesuatu yang kita harapkan, maka percayalah itu yang terbaik untuk kita. Jualan es misalnya, padahal Ramadan nih aturannya rami, payu, tapi karena hujan hari lalu bangai. Kayak apa nih? Kawa kada menerima. Apabila kawa menerima, maka inilah hamba Allah nang paling sugih. Walaupun pinanya kada banyak duit, cuman inilah hamba Allah nang paling sugih. Tapi mudahan naik kita inilah ridha, mudahan kita ini ridha dengan apa yang sudah dibagikan Allah, walaupun kita banyak duit. Akur benar, biar banyak duit asal ridha. Nah ini nang dicari. Ini sudah kada banyak duit, manggarunum habulang. 2 kali double. Jak ibarat kekanakan tuh main game double kill. Sudah kada berduit, manggarunum hapulang. Bah, sakit pada kayap nenek. Ada orang tuh nang dicari biar aja banyak duit, asal ridha dengan apa nang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan kau ma'amalakan. Nah, inilah pesan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Ridhalah dengan apa yang ditakdirkan, yang dibagikan oleh Allah. Karena kita ini rezeki masing-masing. Ada nangsa ini, ada nangsa ini. Oh ini berjualan, misalnya berjualan nasi kuning, rami, nangsa ikong hendak menuruti berjualan nasi kuning juga, belum tentu rami. Padahal di tempat yang sama, padahal dengan konsep yang sama, dituruti berataan, sampai-sampai mereknya dimirip-miripakan, belum tentu. Nang ini rame, ini belum tentu rame. Kenapa? Karena rezekinya masing-masing. Maka bahasa Kuitan Bahari, ujar Sidin, sampai sudah rezekinya. Artinya kalau kita berusaha kada berhasil, maka ujar Kuitan, ujar orang tua Bahari, belum sampai lagi rezekinya. Nah itu kata-kata yang hebat dari orang tua Bahari itu. Artinya walaupun kita berusaha semaksimal mungkin, mun Allah Ta'ala kada memberi rezeki nang lebih, tetap kada dapat walaupun dengan usaha yang maksimal. Ini orang pina berjualan, pina bergegayaan aja, tempatnya di dalam gang aja, tempatnya biasa aja, sekalinya banyak nang menungkari. Ujar orang tua Bahari, rezekinya sampai. Nah ini yang harus kita sadari, ya kan? Ini yang harus kita sadari. Harus kita tanamkan dalam hati, apa yang ditakdirkan oleh Allah ini adalah yang terbaik. Apa yang sudah dibagi oleh Allah ini adalah yang terbaik. Kita, nafsu kita hendak sugih, belum tentu kita baik jadi orang sugih. Kita
nafsu kita hendak jadi pejabat, tinggi jabatan kita. Ini belum tentu yang terbaik kalau kita jadi orang pejabat. Hendak kita nih, nafsu kita nih hendak jadi orang terkenal, tapi belum tentu terbaik jadi orang terkenal. Jadi apapun itu, apapun yang sudah ditakdirkan oleh Allah, terkenalkah, kadakah, sugihkah, kadakah, garingkah, sehatkah, apapun itu, percayalah ini adalah yang terbaik untuk kita. Mudahan kita kawal mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu Ramadan ini kita jadikan momentum latihan kita untuk menjadi hamba Allah yang selalu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah, menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah. Kan orang berpuasa tuh kayak itu. Orang tuh berpuasa itu walaupun di kamar soranganan bakunci bakadap tetap tidak kada makan kada minum. Kenapa? Karena nang menilai puasa kita adalah Allah. Padahal kada ada orang melihat, padahal CCTV kada ada nang tahu seikungnya. Apa anak bini kada nang tahunya mun kita minum. Nah, sebetulan misalnya pas keluar kisah liot, ya kan? Atau misalnya di rumah kisah puasa, sekali di pasar mengohop mie, sekali di rumah muak mie, jadi jarang bini maka kita sahur tadi kada ada makan mie. Lalu bawa ucap nang laki tadi, itulah kekuasaan Allah. Oh ujar, padahal mengohop mie sidin di pasar. Ini Ramadan kita jadikan momen untuk latihan jadi hamba Allah nang melaksanakan perintah, jadi hamba Allah nang menjauhi larangan Allah, dan kita ridha dengan apa yang sudah dibagi atau nang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu aja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barokahnya, mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan, apa yang ulun baca pada subuh ini bisa kita amalkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim ini, mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah, segala urusan kita dipermudah oleh Allah, segala dosa kita diampuni oleh Allah, dan dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah. Dan mudah-mudahan kita berataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah.